E meta di e luna aki ta eigenlijk pa konsientisá hende riba e tema di mental health i addiction i e efekto ku e tin ku otro. Dus i p'esei nos a bin ku algun evento. Aña pasá nos a hasi un evento, un forum, promé biaha ku e tema di suicide. E forum ei a bai eksitoso, bo a wak ku hende, pueblo tabata kier mas. Dus e aña aki nos a disidí ku nos ta bai hasi bullying. E manera ku nos ta yega na e temanan ta e temanan ku nos ta wak den nos mesun data kiko ta resoná ku salud mental ku adikshon. I aña aki nos a repará den hopi referal den nos hóbennan e tema bullying ta leid na salud mental ku substance abuse. I p'esei nos a disidí e aña aki nos ta bai hasi e forum riba bullying, pero nos a disidí pa ekspandé. Dus nos a tuma tambe 5 dia ku nos ta invitá diferente skolnan, mas ku 500 mucha ku ta bai haña e tema di bullying huntu ku Levi Silvani di un manera di músika i kon nos por adres'é e tema di bullying. Esei ta di 3 di novèmber pa 7 di novèmber. Esei ta e promé evento. Dia 8 di novèmber nos tin evento pa públiko, eigenlijk pa mayornan, riba e mesun tema di bullying, unda nos ta bai have un panel discussion huntu ku Levi Silvani tambe, pero nos ta bai mas in depth, riba un nivel mas haltu. I dia 11 nos ta sera eigenlijk ku un forum prinsipal pa vèlt di enseñansa, unda nos ta bai talk about e tema di bullying, pero no solamente di mucha ku mucha, pero juffrouw na mucha, mucha na juffrouw, juffrouw na juffrouw, hasta doño trabou. Ban have the discussion, unda un Johnny Boekhout, kinderpsycholoog, ta bai ta eigenlijk e keynote speaker, i ta bai tin un panel discussion einan tambe, unda nos ta bai debatí riba e tema aki. Promé nos a bisa nos ta bai hasi un dia so pa enseñansa, pero e pregunta tabata asina grandi i nos a ekspandé pa e muchanan. I despues nan a bin bisa nos, no, bo tin un grupo di mayor ku tambe ke papia riba e tema aki. Pasobra nos ta make mei, nos ta make mei. Mi por duna bo un ehèmpel, i por ta un tiki muchu fuerte. Ayera mes nos a bai registrá data. Nos ta haña muchanan ta bisa nos ku nan mayor ta bisa nan ku nan no ta stima nan. Can you imagine that di un mama ku ta konta bo esei? Dus e ora ei nos a bisa nos ta habri un preshon pisá. E ora ei nos a bisa nos ta habri un dia pa mayornan pa nos por kombersá ku mayornan, skucha nan problema i tambe pa nos skucha kiko nan ta problema pa nos adaptá. Soba nos no ta hasiendo esaki solamente pa eduká, pero tambe pa risibí data. Tur e muchanan awe ta yena un anketa anónimo i ku preguntanan stratégiko pa nos wak di bèrdat pa promé biaha Aruba ta hasié e feelingsnan di e muchanan mes. Ayera nos a analisá e promé dianan di data, bo lo ta sorpresá di e konan ku nos mester a lesa. I nos ta papiando nan di muchanan di entre 12 pa 15 aña. Comprende? I es ku e data ei nos ke eindelijk ahustá e maneho di Stichting Hunto pero tambe na gobièrnu. Nos tin ku bai kambia e manera ku nos ta behandel salud mental na Aruba. Nos tin ku bai fi curatief pa preventief. Esei nos mester hasi si no nos ta bai pèrdè e bataya. Djasabra ofishalmente ainda tin espasio, ta yenando hopi lihé si. Bo por registrá riba www.hunto.aw. Riba e front page bo ta wak registrá. Tin dos evento puni, un pa dia 8 mayornan i dia 11 tin pa enseñansa. Esun di enseñansa toevallig mi a skucha a yena kompleto ayera, e tabatin lugá pa 300 hende na Renaissance nos ta hasié. Pero Renaissance a informá nos ku nan por ampli'é, dus nos a ampli'é pa 400 awor. Dus tin 100 lugá ainda a wòrdu habrí adishonal. Tambe riba nos website bo ta registrá www.hunto.aw, registrá. E registrashon djasabra mesun kos. Djasabra si nos tin aki na APE den nos auditorium den un sala mas grandi ku nan tin pa 100 hende. Esei tambe ta yenando basta hopi wak, pero pa nos ta bisa e ta importante pa hende yega. I si e mester yena un tiki mas, nos ta traha kuné. E importante ta ku pueblo ta buskando yudansa i ta buskando riba e tema. I pa nos esei ta importante.